Nyob rau hauv kuv lub neej, muaj ntau ntau zaug uas kuv qaug zog heev thiab tag kev cia siab heev rau kuv tus kheej thiab yam hauj lwm uas kuv ua tsis tiav. Kuv ntog, hnub no kuv ntog lawm, tiam sis kuv xav npaum li cas los yog kuv tsis sawv tsees rov qab mus pib dua ces yeej tsis tau. Kuv nyob siab heev, tiam sis tsis muaj ib tug leej twg yuav los paub txog thiab tsis muaj ib tug leej twg yuav los quav ntsej txog ib tug neeg li kuv no. Tiam sis kuv nkag siab lawm hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg yuav hlub kuv tshaj kuv rov qab hlub kuv lawm. Thiab hnub no yog hais tias kuv ntog, kuv tsis sawv, es kuv tseem tos lwm tus, qhov uas yuav muaj lwm tus los rub kuv tes, qhov no nws tsawg tshaj plaws thiab xyov nws puas yuav muaj tseeb nyob rau kuv tiam neej no. Yog li ntawd, txhua txhua lub sij hawm, tsis hais kuv yuav mus dua dej los yog kuv yuav mus hauj lwm dab tsi, hauv kuv lub siab thiaj li xav ntsoov kuv lub hom phiaj kom ib hnub nws tsis tsis muaj tseeb nyob rau hauv kuv lub neej. Thiab tab txawm hnub no kuv txawm mus tsis tau txog thiab hnub no kuv lub neej tseem txom nyem, thiab hnub no kuv ua kuv lub hom phiaj tseem tsis tau tiav los kuv tsis qaug zog. Kuv yuav tsum muaj lub siab ruaj khov, muaj ib hnub kuv yuav tsum mus txog. Kuv cog lus rau kuv tus kheej tias kuv yeej yuav tsum mus txog. Yog li, tam sim no kuv los kuj muaj txoj kev zoo siab lawm thiab. Thiab tab txawm hnub no kuv lub hom phiaj txawm mus tsis tau txog los kuv tsis qaug zog, vim kuv yeej nkag siab lawm hais tias nyuam qhuav pib ces yeej yuav tsum nyuaj, thiab lub hom phiaj loj ces yeej mus qab. Qhov no nws yog qhov tseeb. Es yog hnub no koj tseem yog ib tug zoo yam li kuv thiab, los wb ob leeg mus ua ke nawb, pib ua ke muaj kev zoo siab ua ke na. Li ntawd na, los ntsib nej li no xwb, ua tsaug.